Tata salah. Lu gimana sih? Salah. Awas keinjek. Ya, Tuh. oh. Ini salah berarti. Salah, salah. Salah, coba. Kemarin kita gampang ya. Aduh, ini ulang, ulang. Ulang, ulang. Nah. Tuh. Ya, baru benar. Soalnya jadi gebong-gebong mulu. Sana mau bergerak. Nah. Bisa. Sampai malam dong. Udah putus gini. Bebek pelan-pelan. Aduh, stop ini. Ini enggak? Kayunya. Kayu Jawa. Enak ya? Mepet ya. Apanya, Nek? Nah, Ya, gua lagi konsen gua, kagak sempet. Mau dibaca atau semenit? Semenit, aduh, ada ikan. Ah, cepat. Gua cepat tuh. Cepat. Tuh. Lah keong. Aduh, banyak. Tuh keong mas ya? Keong mas ya? Gua mau pengen nah bawa gorengan tuh. Eh, mama apa? Langsung goreng. Minta anget-anget makan. Makan. Itu enak jadinya kan. Nah, nah. Banyak tuh. Ih, ini, ih. Sampai besok pagi. Mana Nek tempatnya? Wih, banyak dang. Wih, gue demen nih. Mumpung-mumpung orang kagak ada, biarin saya yang ngangkat. Wih, waduh, banyak banget coy. Pusing dah. Oh. Tuh, empatnya tuh. Empatnya tuh. Oh, udangnya. Tuh. Wah. Wah, banyak banget. Lumayan buat ngegoreng ada, buat yang itu tuh sayur bekasem. Kalau mau nanti datang aja ya. Tapi kalau bekasem mah nungguin lama dulu. Ya, datang dah nanti. Saya mau taruh dulu mumpung-mumpung orangnya kagak ada. Gue. Ada putus, ada putus. Wah, wah banyak banget. Banyak banget. Wah. Itu mah yang ini ngapa nggak pijit aja yuk. Hah? Enggak apa-apa. Ya, kita bener-bener dulu gitu. Wah, wah. Gua mah gak sabaran. Aduh, wah banyak banget ini mah. Buset dah. Banyak kan? Banyak. Banyak kan tuh katanya. Oh. Ini banyak kan tuh. Ya, Banyak iya, ya. tuh. Aku sih bilang deh ya. Oh, Aku nggak tahu. Ada kepiting segala tuh. wah, Eh kepiting pecahin. banyak Oh, banyak ini ya. Nanti diapain tuh? Hah? Tuh banyak banget. Oh, Bang, lihat Bang, banyak banget Bang tuh. Dapatnya tuh, orang banget tuh, dapat ikan sepat, dapat apa ini? Kepiting. Kepiting, emang enak kepiting. Dapat terasi. Oh, Mana mana lagi? Nih, nih, nih. Oh, wah lah banyak banget ini mah tuh. Empat aja juga nggak apa-apa. Oh, wah Gede, lah. ya, gede. Ini mau mantap banget ini mah tuh. Banyak ya? Banyak. Apalagi itu sampai maghrib ya. Nih. Wah. Apa sampai maghrib? Hah? Gede, Iya, ini mah. Jepet, jepet, jepet. Gimana sih? Ini gimana sih? Ngaco begitu. Ngaco mah dipegangin ini. Oh, parah banget ya. Wah, dia parah deh ini udah. Parah lagi dah. Paling banyak. Gimana? Tapi gimana ngaco dah. Oh. Jadi disangkut ngaco. Ini mah parah benar. Ini empannya mana? Ini empannya. Nih. Hah? Itu empannya, Bang? Dicetai gitu. Wah, ulah. Bau buat terasi. Ini mah tempatnya empannya ginian ini. Aduh deh, parah banget ini benda. Kagak udah dua biji aja Wah, gitu ini mah. Oh, begini ya. Aduh. Lu kesarung ngaco.